okra wey I know na okra I know. Ugu na ugu. Tomatoes na tomatoes. Pawpaw na pawpaw. Oyibo say no, say life must hard us. They come introduce botanical name. What the hell is Carica papaya? Dioscorea esculentus, Manihot utilissima, Sidra acuta, Obeke. Wait, no, wait, wetin concern us? You don't ever go market, go meet woman wey dey sell okra. Say, "Ìyá mi, fún mi Dioscorea esculentus mẹ́ta, fún mi Manihot utilissima mẹ́rin, fún mi Parasipia mẹ́ta." You see the woman go say, "Ole, ole, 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 ooh." Teach us wetin we no use till today. Do you know say dem no give me food for house because I no fit read? Agbo live in the town of Lagoon, which is not far from Ibadan. He went to primary school. He was in primary 4. Everyone liked Agbo because he's lovely and friendly. Agbo was a lucky boy. His parents were rich. His father bought him a wristwatch. He was very proud of it. One day, Agbo woke up very 8:30, very late. He just, wetin concern me concern Agbo? The day I go reach Ibadan, I go ask old man, "Oga, ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú o, where Agbo house? I wan see Agbo." You leave me wey dey go school, headed live in Calabar, and so he's 8 years old. I see my business. Ali and Simbi, Simbi is a boy. I hear now say Ali dey Mowe Ibafo, dey do Yahoo. Simbi na e dey Ikorodu, na ashawo. They use academic take scam us, sha. I wish dem teach us how to do aeroplane when we small. By now, we for don dey do our own plane. I wish dem teach us how to construct cars when we small. By now, no be only Innoson for dey this country. They no teach us. The only thing wey they teach us, wey na wetin we learn from our mama, which is agbo. Agbo, agbo, leaf, leaf, herb, herb. Na im dem teach us o. That's why you see say many, many agbo dey everywhere. We dey get okpain, we dey get monkey tail, we dey get kpakurumo. We get them many, una know them o. Wey be say those days, if we just sick small, we no even need to sick. E no be like nowadays children wey dey just run temperature, they no go hospital. Ladies and gentlemen, this thing happen to all of us here, except you no grow from village. When your mama send you, make you go buy small thing, journey wey suppose take you 2 minutes, e come take you 5 minutes. Your mama go look you, go say, "Ah, this pikin, this one wey dey do small small so, come, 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 come." You go come open your eye. Ewo, fever dey come, fever dey come, fever dey come. Fever dey come o, the innocent fever never even come o, e dey come. Maybe the fever dey Mowe Ibafo. Your mama come go backyard, come cut dogoyaro tree, come cut mango leaf, come cut pawpaw leaf, come cashew, come cut everything, come put am inside pot, come put am, come dey boil am, come carry you put for joko, come carry you go for near, come use wrapper, come duvet cover, dem come dey roast typhoid. Dey roast typhoid. For my friend, I saw typhoid, blue and white. Typhoid come outside, dey run. Na typhoid come dey tell malaria, "Run from that family o. Run for that family o, they be terrorists." This Lagos, una get patient o. For Benin, somebody dey crack joke, crack joke, nobody laugh. You go see somebody go your house. "Well, wait, go ask that guy whether he dey crack joke or he dey make speech." You go see o, dem come carry small pikin come meet you. For your joke wey you dey crack o, brother, no vex o. Brother Sarosi, make I come ask you, wetin you dey do? You dey crack joke or you dey make speech? You go say, "Of course, I'm cracking joke." Okay, they say make I give you two joke. Oya, give me one. Poor! No tell anybody o, na only you I dey tell this joke o. You wan receive the other one? The other one say, "No, no, no. The former joke is very funny." Benin, those people, bros, you know say for Lagos here, if you wan rob people now, you fit just put pistol for here. As you just reach your table, you just raise am, make dem see your pistol. Then you just begin dey obtain. "Oh yeah, give me that one. Hey, yeah, give me your phone. Give me your." For Benin, go try am. Carry pistol for here, raise am, show somebody. As they see am, they go ask you, "You wan sell am?" Because I say, "Hope say na original one o." Because the proper shop wey I buy this morning, see am. You wey wan come rob, you go run. Benin normally, if you wan pass information give this guy now, say bad guys dey around. Dey hear, say bad guys dey around. Make the guy dey careful. You hear, "Guy, how far? Oh, but watch your back o. Some kind guys dey around. I no understand o. Watch your back, watch your back." Make na bad guy, you come move. But for Benin, they wan pass information. You hear, "Osakpamwan, run o, they wan kill you. Run, run, they wan kill you, they wan kill you, they wan kill you." You know say when alcohol mix with family problem, nothing you no fit do. Ladies and gentlemen, I shock. I go, one na wetin they call am, all this Bet9ja. I shock. I see Pastor Chris dey mark ticket. I say, "Pastor, you dey do this one too?" He said, "Do you think I depend on your tithe and offering?" Because I say, "Pastor Chris, abi." Ladies and gentlemen, e don red o. Somebody talk say for their area, goat dey eat goat meat. Chairman, I greet you. For this hard time, you see carry two women. Wow. The two women sef dey eat the fish like say na doctor recommend am. And you know the funny thing? The two girls dey eat and dey laugh. This guy dey eat and dey squeeze face. Person you carry, only you come, you go carry your sister follow body. I no dey know this kind thing. You dey chop this salad. No be even dey lick the pepper sef. You know say guy wey go chop onions, chop onions, tear go come comot for your eye. When the girl go come ask you, "Honey, why you crying?" You go say, "You no know tomorrow is Valentine. This is tears of love." Na lie o. Na tears of hardship o.